Ekta etu moi koi dibole mon ase. Let your father and mother be glad, and let her who bore you rejoice. Etu bacha khan logote nahole bi ama khan baba ama bi hobo pare. Etu apni laga baba aro ama ke bi khushi kuribole dibi. Proverbs 23:25 te likhi kena ase. Let her who bore you rejoice. Apni ke jonom kore dia laga, etu ke khushi kuribole dibi. Enika likhi ase. Manu tu sob etu hole, mota hole bi, maiki hole bi, etu ama ekta para hi aha laga hi ase, ama ekta para jonom dia laga hi ase. Etu karne ama khan sob etu apni ke jonom kore dia laga, etu ke khushi kuribole, rejoice kuribole dibi, enika. Nahole bi etu baba, ama, etu khan tole, etu mon te injury, jokhom kore dia laga, ekta bishi bhag tole bacha khan tole, baba ama ke mon jokhom kore di kene life bi khata kore dia laga, enika health bi etu biya kore dia laga, enika bacha khan bi bishi ase. Etu aji yate bacha khan aha khan toh bhal bacha khan hi ase, etu karne Isor laga usor te church te ahi kene ase. Maybe etu ama ke, baba ke khushi kuribole etu le, apni etu bhal bacha ekta thaka le, baba ama tole ekdum khushi ase de, etu bi etu to koi di ase. Aro last phale, to a virtuous woman, a woman who fear the Lord, ete likha laga. Ekdum sundur laga kotha tu de. Many women have done excellently, but you surpass them all. Maiki manu khan tu le ekdum bhal para kam etu kurise de. Ama ekta, etu mane many women, many mothers, etu tu le bhal excellently, excellent. Etu student khan tu exam dia time te etu good, excellent, excellently kuri kene marking kuri dia tu na, mark bishi pa laga khan tu. Etu nishina mother kunba tu le bhal kam kurise de, hoile bi apni tu le etu khan upor te tu le bi ekdum bhal upor te bi bhal kuri dise. Surpass them all. Enika maiki bhal ekta hoile, enika family, baba hoile bi, bacha hoile bi, tai ke appreciate kore. Nahole bi community te, society te hoile bi, tai ekdum etu mon sapha kore laga ama ekta ase de, mother ekta ase de. Manu upor te dukhiya manu, ekdum digdar manu khan ke bi modot kuri di de. Modot kuri dile saman di kene, "Etu ha, etu ha," koine, etu dia, etu bi ekta ase. Hoile bi, apni laga morom, apni laga morom etu neighbors logote, nahole bi jana jani member, amar church member logote, ekdum khushi para etu mon di kene morom kore je etu sob opor te bi dangor ase. Etu karne ama etu ekta bhal ekta ama tu hoile etu manu etu verse 29 te likha tu, "Many women have done excellently, but you surpass them all." Bhal kam kora manu bishi ase de, hoile bi apni laga tu hoile etu khan upor te bi ase. Aji mothers khan, ama khan, enika laga quality, etu ami, etu kura laga ama ekta, mothers ekta, kuri kene, etu hoile aji, Hindi Nagamese etu fellowship yate ajikali usor usor, nahole sathi, sathini, Jisu Krista najania manu bishi ase. Etu ama khan ki, kiman bi etu virtue ase na, bhal ase na, Isor ke jania la toh. Etu karne ama khan Isor ke jania la toh loi kene, nijor hi loga logi kurine, kore na thaki kene, usor te thaka sathi sathini khan, etu rasta najane khan ke bi, etu tani kene, buja di kene, loi kene, Jisu Krista, church te aha toh, Jisu Krista niche phale aha laga ase. Etu bi ekta kurile, kiman bhal hobo na, enika kuri kene, etu maiki, etu ekdum silver, gold, etu upor te bi bhal maiki, enika kene Bible tu likhi tu ami tu thik explain kuribo bi najane, hoile bi Isor hi apni khan mono te etu kotha kuri di kene, buja di kene, etu bhal ekta maiki, virtuous woman ekta, manu bhal kam kura khan etu upor te bi bhal ekta maiki, ama ekta kuri kene, piche phale bi, future phale bi, etu ama khan fellowship etu bi dangor kuribo, aro manu, Isor najane manu khan ke bi etu apni life upor te manu etu kotha koi, ami bi koi, gosar bi koi, hoile bi life etu tu bishi important ase, lifestyle etu tu bishi important ase. Jisu Krista tu biswas kura manu lifestyle tu hoile kotha phale bi, aru community je jale bi, etu manu tu ama khan life sai kene, etu jiban tu sai kene, tai Isor jana manu ase, nahole bi tai tu enika ase, enika kene Isor oge te ahe, etu maiki, etu manu ekta kuri lobi, Isor hi sob upor te, etu naponcha khan bi Isor hi etu maaf kuri dibi, hoile ekta duita kotha etu thik kuri dile Isor hi etu kotha upor te asis di dibi. Etu janai di ase. Thank you.